Tule natukene eemale. Kes läheb eemale? Kes läheb eemale? Kes läheb eemale? Sinna natuke lahti kaalust. Ma tahan olla tema kõrval. Tuhi, no, jälle ei tohi. Õhtul olete? Ei ole. Ei ole. No. Ta on nii ilus. Miks mina tema kõrval ei tohi kunagi olla? Nii, läheme. Tere jälle. Meie oleme täna Võrus. Siin elab kuue lapse ema... Anu. Maks nimi meelest olla. Ei näete lugu küll.